Hallelujah! Manaydayaw si Apo Diyos, kakabsat, sinan kaigurutan, na ito kasin, sinan kan kanay ay live stream tako. May panggap sin adalan tako ay kusto ay panakaisalakan, sinan panagsagana tako, sinan maududeg agaw. Ay maisagsagana tako sin umalian di rapture, ya din maisagsagana di biyag tako, tasay adida ko kuman and ma-experience din pungtot Apo Diyos ay umalis na sa ngalubungan, sakbay din umalian ang apot ako ay so Kristo sin panagturay na sinanrabaw di daga si 1,000 years. So adwani, intako at adalan din iat tako ay maisalakan, ay makasigurado tako sin kusto ay panakaisalakan. Kumusta kayo lahat na kayo sumusubaybay sinan kankanay live stream tako sinan Cordillera ya sin laiwarwarasan tako man pay ay kaigurutan sinan intiros ng lubong uray pay sin balasiw taaw. Si Apo Diyos laylay na buda tako ay puli ay iigurot isunga maikaskasabanan kalin Apo Diyos matlang anday tako tasayad ado kuma din maisalakan enday tako ay puli. Kano ilan tako sinan Bible sin chapter 7 din umalian the rapture ay pakairamanan din 144,000. Ket maitapis din na dumadumay puli. Et sa takos di ay maitapi sin panakay pangato day. Ket sa di mas edwani ay umali sinan masangwana na yag-agaw. Maadita ko mo, noodwana ay tawin, wala sinumalalipay ay tawin. Ngam, si Apo Diyos di makamus di. At dataw kumadwani, amutaw ko kuma. Din iyat ako ay mansagana. Sinla ay chimputa ko udwani. Ket sinay dilaydak ay isuro, en datako, tasay maawatan tao kuma. Dinay tetiwa. Ay panakaisalakan. Tansana di gusto ay dapat ako ay maawatan. Sinan panagbiag takos ng rabaw di dagagat. Basak na dito ko sinan Efeso chapter 1 verse 13 and 14. Sinay di mailat takos na sinan kankanaay sinan kalita ko kanana yada kayo abe idi din ngayo din tetewa ay kali ay din siged ay damag. May panggap sin kaisalakanan nyo. May panggap sin kaisalakanan nyo. Namati kayo en Kristo at naitapi kayo en sisya. Isunga minalkaan Diyos da kayo si ipugaw na. Idi indawat na enda kayo din Espiritu Santo ay inkarina. So mainat akos di ay din indawat na ay marka tako ket din Espiritu na. Iso nga kailangan tako abo ay mamarkaan si Espiritu Santo at sinaay din pakailaan ay ukan Diyos day tako abo. Tanudwani man marmarka si Satanas sin ukana. Din markana pa'y abot 666, di markan Satanas. Ket si Apo Diyos abo, man marmarka sin ukana. Ket di imarmarkana pa'y abay pangilanay ukana, di sa ipugaw. Ket din Espiritu na di dawat na na. So no mailat akos di, waday marka ay mamamag si biyag takudwani. Et kanayong ko ay bagbagaan day tako, ay ditatiwang gay mamarkaan si Espiriton Diyos at din umawat en Kristo. Ay manbabawi si basol na, ay mang isurinder, sindaan ay biyag na, yaawatin na din biyag, ay wadan Kristo Jesus. Si doyat anggay diwagas ay mamarkaan di pugaw si Espiritu Santo. May latakos di sin Romans chapter 8 verse 9. Ay sin Romans chapter 8 verse 9
di magay espiriton Kriston siya, baken ukan Kristo. Kasi sin Galatia chapter 4 verse 6, ditat uway anak Apo Diyos, ay manbalin ay anak Apo Diyos, ibaan Diyos Ama, din espiriton di anak na idoy si Jesus, at man iyan sin ipugaw idoy. At si doy di kan kananas na ay marka, ay idawat Apo Diyos sinipugaw, ay mamati, ay mangawat en Kristo sin puso da, at may anak da, si baro ay panakayanak, babaen si Espiritu Santo. Si doy din kanayon met it doon da kayo, ay ibagbagami da kayo, ay kailangan di isay pugaw, ay may anak si Espiritun Diyos. Sa din kanana ay panakayanak kasin, wano born again sin English, ay nang anak tako sila sad, babae ng inata ko, sinanrabaw di daga, ngem may anak tako abo, si Espiritun Diyos, no awaten tako s Kristo, sin puso tako babaen si panagbabawi, yapa na mati. Ket may experience tako di, bakanat en religion, di sumrekan takos di, no diket di din Espiriton Kristo, et senggap enday tako. So nga may awawis enday tako ay kaigurutan, edwani kuma, ay wada takos na maududay ag-agaw, mailayo, madmad ngayo na din damag, dakes ay damag sinandubong, ay may panggap sin coronavirus anay, may panggap sin pandemic anay, so mailat ako ay magulo din nasyon, magulo na din ipugaw sinandubong, et no madagdangat ako sin Diyos, na din sangsanguan ang presidentita ko, et aduding kalaban, et mailat ako kasin siri, din bilyon ay nakurakot, gapos ng COVID anay, et mailat ako, di kinadakas sinandubong, so ang kailangan, ay man kararag tako, awmet ikararagan tako ng nasyon tako, ikararagan tako danan presidente tako, ikararagan tako matabo da din do doktor, ay mangik-expose edwani, ay adadon di amuda, ay ululay ay mamamag, et ik-expose dan, din da din nam amwanda, ay baken tetuwa, danan maipadpadamag sin may panggap sinan mapaspasamat edwani. Isu nga, dana di kailangan tako ay maila. Et nga dana di usto ay turungan tako kuma. Sin kamana na ay mamamag. Tan sina ay manpay. Din nobasaan tako. Sin 2 Thessalonians chapter 2. Nobasaan tako si 2 Thessalonians chapter 2. Mailat ako din amamagan di Antichrist ay manupobladas na limad. Et alilawan da rin ipugaw sinanlubong. Gapusin adidan palang ayat sing kinapudno. Ay doy makaisalakan kumanday da. Sino di? Din kinapudno ay doy. Wano din pudno ay makaisalakan enday da. Sadi si Jesus Christ. Ay makaisalakan kumanday da. No awaten da. Si din espiritu na sinunag da. Nga madadun ipugaw ay mang-reject man pa in Kristo. Kada kami ay mga kasaba, at ado din naman yan may luglugar, at ilan may palang diyam amagan di pugaw edwani. Ay adidalatan man babawi, adidalatan kumamang en Diyos, at ado palang di mang laslasoy, sindanan may bagbaga, ay wadat akon si maud o di ay agaw dumakas ng lubong anay. Et dadin ipugaw abay mamati en Diyos, at sumigid da sumigid, kaya't may sagsagana da, sin panakarapture da. Now, ngam da din ipugaw latadwani, adida latadengdengen, adida lataman babawi, at adu din ipugaw ikaman na di. Ngam no sik ako madwani ay gayam kabsat, at madngam kasin na ay panang awis Apo Diyos sin si kayo manika kadin Kristo. Sakbay ibuhos Apo Diyos, din pungtot nas nan rabaw di daga. Ay mang-destroy in the Antichrist ay doy yadading kakadwana. Sakbay buhos Apo Diyos di, ay perpermis ng rabaw di daga. Laydo na palang ay may kasabahan ng gospel ay nay, ay pakaisarakanan na rin ipugaw.
ay layden ay sumangbot sinan chimpo ay nay edwane panwen. Isu nga di markata ko abo Holy Spirit. Isu nga din magay Holy Spirit ang siya. Din adin ng awat sin Espiritu Santo baken ukan Dios. Et dadi alaan Antichrist sinan bahut uday ag agaw. Mandagadu. Dadi ni pugaw ay kanam ay nanlalaing. Kanam ay nangangato ay pugaw. Ngam ilaan tao kadi. Dayday usaran Antichrist sinan lubong. Ay mangisay-sayang kat. Sin plano na ay amagan sinan rabaw di daga. Edwani et wadaat din vaccine passport ay doy. Vaccine passport 666. At sadi ay vaccine passport 666. Adi ka makalako. No magadin sika. Adi ka matabon makailako. No magadin sika. Waday lugar ay adi kan mabalin na umay. Wada na din pasdat ay adi ka mabalin ay senggap. At na din na vaccine at anggay ay nailautan si vaccine passport 666 di makaay. Di ba sadi din wadas ng revelation? Dadin udong kat idin dinay dadi. Aududan atan si Satanas. Alangan nudan ay baganay. Saen din manangan lilaw. Alangan nudan ay kanana. Ibagana mo't abo ay mayat din ang amagana. Ngam dataku kuma ibang awat singkalin apo Diyos. Daytaku kuma din mangilas di. Tasay bakan daytaku din ali-alilaw na ay doy. Isung ano ilang takus na Revelation chapter 13 sin verse 16 and 17. Isung adit ako man patay-patay si panakaisalakan di pamilyata ko, di panakaisalakan di kararwata ko, tan uray no ngayam amagan takus na nabaw day daga, di nailata physical tako ay naiman patinggalata, uray ngayat mo ay mangi-preserve, man patinggad tulata, nga naay physical ay awak tako. Malaksig no mali rapture yan na mati ka, ay adikan mapadasan di matay si physical. Ngam no adin mang pati ang Kristo at adida ma-experience di. Iso nga ilang takuna, chapter 13, sin verse 16 ay 9. Hallelujah. Basa si verse 16. Pinilit abo din maikadway animal ay mamalkaan di amin ay ipugaw sin makanawan ay takkayda. Ono sin kitong da. Duadi. Sin kitong yasin makanawan ay takkay. Et kananas di. Ulay din na nga to ay ipugaw. Yada din na baba. Din babak nang. Ya nabibitag. Din bagan. Ya baken bagan. Pinilit na ay mamalkaan da. Inamag na di. Tasay magapulos di pugaw si man ilako ono manlako muadi na malkaan singadan di nangununa ay kaegyat ay animal ono din numero ay sinyal di ngadan na sinbersitin ngadan na din numero 666 666. So mailat akos di. So nga na nga i-compare mo di sin vaccine passport 666. Ay sadi, ket adi ka makalako, adi ka matabon makailako, idi tugma sinwada sin revelation. Edwani adi da palang pilitan namin ay pugaw, tan irugrugi da pailang di. Ngam ipadanda sin vaccine, ipadanda sin passport ay day. Et sadi di rugi na di. Ngam din udo may gagait ay Kristiyano kananda rugrugi na pailang. Iso nga uray alain midikan kananda. Adita ko kuman, manbalin ay kananda ko ay nalaing sin kamandanay banag. Kasi no inrugida ka, diyaton Satanas, in-inot, ingganas maulaw na din namnam mo. In-inot na'y maadin ipugaw. Tandi iyat nas di, parang na'y kaman mayat di. Tasay, layden din ipugaw, ay awaten di. Di makamu gamin ang gaysina. Di mangresis ang gaysina kat din Holy Spirit, numapno din isa ipugaw, si Espiritu Santo.
Iso nga di kayo patpatiin din adi ng awat gamin si Espiritu Santo no may panggap si spiritual things. Din tunay ay napno si Holy Spirit di makaamu sindadi. No da din human wisdom tako. Din laing takos ng lubong inlalampason at satanas dadi. Inaabak satanas dadi. Tandin human wisdom at sa din nakurap ay wisdom ay napunsi siya. Dadi din inventions di pugaw ay kanandan laingda ngam sa dibaw din kontra ang Apo Diyos. Isu nga mailayo din kanak ay may isursurok sina. Di tunay ay wisdom ket fear of the Lord. Di tunay ay masirib sinimatang Apo Diyos. Waday panagraam na, panagbutang na ang Apo Diyos. At si Apo Diyos di kakampina, din pagayatan Diyos di patungpal na. Ngam no din kananta ko, ay wada si lubong, na inlubungan ay kananta ko ay sirib, dadi at adi na kaya'y amuen, dadi na espirituan ay banbanag. Isung ano ilang tako na, way markada, ngay markada 666. At sinkitong yasintakay, ngam irugida duwani, no, mailayo di padasan nyo ay man research. Tama research yun din vaccine passport 666. Tama ilayo ay comperious na parihas din purpose. Di ba di vaccine kuma? Keta say ma-immunize tako, ta adita kon mavirus. Nga mapay nga na i-connect sila. Bakan matenan ta say, adi ka kuman mavirus di purpose na matenan, adi ka matenan makalako. Wada matenan di markam, tasay waday kaman lisensya mo no pasis mo ay umaysin dadi ay pasdek no negosyo ket no magadin sikakat adikan mabalin. Di ba kanat virus nga ro di purpose nan vaccine kasin. Isu nga man adult ako ay nalaing. Lumain ta ko kuman Apo Diyos. Lumain ta ko babang si Espiriton Diyos. Isu nga kailangan ta ko ay mamarkaan si Espiriton Diyos. At di mamarkaan at anggay, din mamaten Kristo, ay mangawat ang Kristo sin puso da. Siya'y mamarkaan si power di Espiritu Santo, ay mawadaan si biyag ay mananayon, ay makipagturay ton Kristo. No umalin to si Jesus sinay manturay, si 1,000 years, at daidadin makipagturayan si siya. Nam naman nyo kadidi, nam naman nyo din pamilyayo, nam naman nyo kadin kararwayo. No adita kon may salakan, at uray kananta ko ay kagaten tako na di nga madita ko may salakan. Nga danangay din ublam sinandabaw di daga. Ket si Jesus Christ, umalin to ay mangdusa, sinamin na nakikampin anti-Christ. Talagay, umalis siya ay warrior king. Ket pugsuan ay dedasin apoy ay bumulasin tepek na. Isungad wani kakabsa. May ilat ako di, dandani day mangyari. Ket at adunin ni po ako si dandun makigtot. Ay tertuwa ba di kalin Apo Diyos asidan doon kanan. Nga madadunton din na uday ng desisyon. Tan adida din nga. Adidan pinatpati da din mga kasaba. Ay ibabaan Apo Diyos. In baan ay kinarganas espiritu na. Sinanrabaw di daga. Mamatya ay usak sidi. Ay mangikas kasabaan Jesus Christ. Udwan ay last days. Isungaw awagan mida kayo. Ay kaman si Apo Diyos. Di man ay ayag unda kayo, ay umali kayo, sakbay ay ibuos ko din, angat kus ng rabaw di daga. So bakan yun kanan, ay si Apo Diyos, yan ayat si agnanayon. Waday chimpo, ay si Apo Diyos, din bungat na, i-pour out nas ng rabaw di daga. Basaan nyo sin Revelation, et kaagyat, din angat Apo Diyos ay doy, nung ibuos na sa rabaw di daga, sin adi ng patpati, sin anak na si Jesus ay may kaskasabas na rabaw di daga. Laylay din Apo Diyos si datako amin. Gaan ako ma, ay magay mapukaw si uray isa. Ngam din ipugaw di katana di. Ay uray no may kaskasaban kalin Apo Diyos, din layad Apo Diyos, ay indawat nas Kristo ay natay paran sika. Ngam no adi kalatan patiin di, adi kalatan aksipan di, sika din ang reject. Si panakaisalakan din kararwam. Isu nga adwani, ilaan nyo kuma, tamamarkaan kayo si Espiritu. Sa din na amag gansak na naikana, sininawat ko si Kristo, iway pa nagbabawi, minarkaan na sa kan si Espiritu Santo, et nan baliw din biyag ko.
Sa kadwa na may kasabaan si siya, gapusin Espiritu Santo ay pinaniyan ng sakin. Siya matla ang diamagan na kayo kakailian, kakabsat, sinakaigurutan. Laylay doon, Apo Diyos ay takway puli. Nung kailangan tako tayo malin Kristo babaan si panagkararag. Mabalin nyo ay amagan di, sinbaiyo. No, talaga ay patiin nyo si Kristo. Siya makaisalakan nanda kayo. Kaya tainanta ko din anti-Christ ay doon. Tainanta ko na namamaganas ng lubong ay nay. Taan adita ko matgamin mabalin ay kararag. Taadi ko mamaamag din prophecy. Talagay maamag di. Ngam nulay dem di may salakan. Mabalin mo pa doon may salakan palang adwani. Tan open pa lang di salvation. And data ko ay Gentile. Adwani ay panawin. Isunga sadi si Jesus. Ay lay doon na isalakan si ka. Isunga na awatam si siya. Senggap sin pusom. Babayan si Espiritu na. Di isa ay markata ko. Wada sin Revelation chapter 14. Di markan at abo. Ngamadwani pa lang. Di number 1 ay markata ko. Holy Ghost. Nga may kadwa ay marka. Dinagan Ama. Dinagan Jesus. Ay awatin di pugaw. Isu nga kailangan tako ay awatin matlang dinagan Jesus Christ. Tan siya'y markan. Ditat iway na mati. And Apo Diyos. No, may tako si chapter 14 verse 1. Mailat ako, di ka man na nakasurat. Idi, nang tamtama nga kasin, kambawet, wada din karniro, or kordiro, ay pinmipika, sindontog ay Zion. Ya wada abe, disinggasot, ya opat apulo sanan 144,000. Ya opat ay libo, ay ipugaw, ay nakipipika ang sisya, ay nasulatan di kitong da, sin ngadana, ya sin ngadan abun amana. So mailat ako sti, dinagan Ama, yanagan Jesus, siya may marka abe, sin kitong da din namati. Ngam sinay, kalpasan di rapture na. Tan kalpasan di rapture, talagay pilitan dan. Tanumailat ako din rapture, chapter 7. Sinang chapter 13, sadi din pangpilitan da si panagmarkadan after the rapture di. Isu nga duwa ni palang ilim-limad da di. Isu nga ula-ulawan da it-itukan da di pugaw sinan lubong. Isu nga at ado aboy mait-itukan ay ura din kananan mga kasaba. Et ibagbagada, man ala pwede din passport. Adita, adida mo't imarkasin kitong ko. Adida mo, dinwagas in satanas, ay sinisikap satanas. Siya uniit na day pugaw, adida tan makakaan sili, tan anggay na ipisok na. Isunga da di kumadi, ilang tako, ay kakailyan, kakabsat, ay sinan kaigurutan. Taday tako, man masirip tako, maging matibay tako. Sinpamati babaan si Espiritu Santo. Isungat chapter 7, the rapture isungay lanyos ng chapter 14, wadadan ay nakipipika sin kordiro, sin kadanad langit, tan adi palang inmalis na, binmabas nan rabaw didagas na. Chapter 14, isungat chapter 13, nakat pilitan dan di pugaw, ay mamarkaan. Sa dinto din mangyari si after rapture, kat edwani ay agi. Kumusta di spiritual life mo? Kumusta di pamilyam? Inapon mo ba da idaan Jesus? Inawat nyo ba di Espiritu Santo? Ay mandaid na kayo ay kanana, sinmaududay agaw, ibuyat Apo Diyos matabo din Espiritu na sinipugaw, ay mangpati in Kristo, ya sinibanghelyo na. Now, iso nga sinang church, at sigsigurado nga talaga, sigsiguradoon mi, ay na din kananay mamati, may experience na din spiritual birth, yabapno das Holy Spirit. Tansya, din prophecy, sin positive side. Iso nga, may kaskasabana, ta dataho kumang, adita kon, sayangan din layad en Apo Diyos. Ay wadan Kristo. Babaen si Espiritu Santo. Mamarkaan kayo si Espiritu Diyos. Bakan din 666. Awaten niyo si Kristo.
tapno mamarkaan tako, sinagan na, yasin espiritu na. At siya di dilay da, ay ishare anda kayo, at manumnum kayo ay kakailian. Manumnum kayo ay kakadwa ay iguro. Ta maisalakan tako. Nga na pa ay dinumnum takos ng lubong. Ilan tako kadi uray bumaknang tako. Uray adoy pilak tako. At adoy sa likwat ako, taynan takong tulata. Magayin alit takos ng lubong, ay ukat ako. Magamit laang, di alaan tako, no kumaan tako. Kanan di Biblia. At di pangagagyat sa tanas si Pugaw, at din mapasamak sinan physical body ay nay. Siya iyagyat na. Ngam, adi na ko mabagyat sili, tan si Apo Diyos di kon control si biyag tako, no in pa control takon si siya. No inawat ako si siya, di pigsat ako si siya biyag tako, ket si siya pa'y dodan, di mangituding si maamag si biyag tako. Ket di plano nanday tako, man prosper tako. Di plano nanday tako, matungpal, din mayat ay plano nanday tako, babae ng Kristo. Isong anong naman nyo, ilaan nyo sa anak nyo, ilaan nyo sa pamilya nyo, nga danay pangiturturungak pa'y indana. Nung naman nyo di, at no mailayo ay di kang runaan, may sarakan at di kararwat ako. Tansari di tatiway biyan, ay mananayon ay magay inggana. Akayin nyo, dasan pamilya nyo, tayo iusip tatiway church, ay mangikas kasabaan Jesus, ay way power the Holy Ghost, ay mangmarka unday da, wununda kayo. Tasay, mairidit ako at sin umalian di rapture, ya sin umalian Kristo, ay manturay sinata makipagturay tako at sing inggana. Et mo marunaw tunan, dagain ay masukatan si baro ay daga, man transfer tako bat lang si forever and ever ay magay patinggana. Sadi dilay dun Apo Diyos, and day tako ay kaabsat, ay kakailian. So nga sadi di may bagak na kayo, ay pamarkaan kayo ng Apo Diyos, si Espiritu na, babaan si parang awat ng Kristo, sin puso, ay tititiwa, ay naimpuswan, ay pamati, ya panagbabawi. At sana ay kakailian, kakabsat, kagayam, di may kasabak na kayo, tasay umalit ako at ng Kristo. Mamarkaan tako si Espiritu Santo. Et layder kasi naman kararag yung dayta kudwani. Et maminsan pa ay kanayon mi ay kararag nan parang accept in Jesus Christ. Tamaadal yu. No adi yu pa'y amu di at di mang accept. Tasay waday pangi batayan yu sinikas tayo ay man kararag ay nimpuswan. Tanuray kanan yun namati kayo. Ngam no adi yu pa'y na-experience. Adi yu napadasan. Din pa nakianak si Espiritu Santo. Kurang di. Kamansakan sinidi, isakat ba ang gaya religyoso, adak na anak si Espiritu Santo. Ngam sinay anak si Espiritu Santo, sidik ay naamuan, ay wadabaw din na unag, ay iyat di makirelasyon ang Diyos, ay sadi ditotet iwa, ay panakaisalakan. At amin kayo, kakailian, kakabsat, welcome kayo si Kingdom Apo Diyos, babaan ang Kristo, no patiin nyo si siyasin puso. Mangkararag tako nga root kakailian, kakabsa. At surutan nyo kasi na ay kararag, ay naimpuswan, at mabalin nyo ay kararag sin personal life you, ingana si ma-experience you, dito iwa ay experience the spiritual birth. Surutan nyo sa kansin ay kararag, Apo Jesus, mamatek ang sika, ay natay ka sin cross, ngam nanungar ka sin may katlo ay agaw. Mamatek ay dindadamot ang gay. Dinaibuhos at kalbaryo ay ng ugas si basol ko. Aksepa nakas ng puso. Ay mangisalakan ko ugasam sa ken. Sinamin ay lang basbasulat kaya dinatawid ko nadan. Tan manipod udwani. Laydak ay mamarkaan si Espiritu. At singgap kan sa ken. At awatet din Espiritu. Ay mangamag sa ken ay anak ng Diyos. Salamat Apo Jesus, sa kanimang kararag anday tako. Ama nga Diyos, edwani ituloy mo ay manubla sindanang kakailian. Sinan kaigurutan, dawaten mi manubla ka sindanan dandenga.
ta ma-experience da deny spiritual birth. Markaam da ida sin espiritom, et man iyan ka da ida, tasay maila da dito tituway pala kay sarakan. Et awatik ng sikay amay Diyos ay prove mo na naikalkalim, tasay ma-experience da dito tituwa, ay panakamarkada si espiritom niya dinagan mo. At ilisim da ida sinan ublan anti-Christ, et wani may ilami, ay maamamag sinan rabaw didaga. Sikat ang gay Diyos, di makaisalakan enda kamis na. Ket sik angarod, di pangikumitaran, misindanan dandengel, edwanay labi, in Jesus' name, amen and amen. Ingganan to kasing sinumalay live stream tapos namin kanay every Friday. Bye-bye. God bless you all.